Vous allez bien, aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Présentation de tous mes animaux. En fait, on va peut-être plus sur un concours. Je vais présenter tous mes animaux, dont un chien et quelques chats. Et dans la description, ça va être marqué hashtag numéro 1. Je vais dire les noms dans la vidéo de chacun de mes chats. Vous allez mettre en commentaire hashtag numéro, qu'est-ce que vous voulez. Alors, je vais partir au premier chat. Je coupe et je reviens. Voilà, je suis revenue. Alors, mon premier chat, lui, regarde la cam, toi. Ouais. Voilà, c'est un petit bébé. Moi, je l'aime bien. Voilà, moi, je le trouve hyper beau. Mais oui, casse-toi déjà, toi. Non! Voilà, c'est lui. Alors, lui, son nom, c'est Oreo, parce que je trouvais qu'il avait l'air d'un Oreo, tout simplement. Là, il veut pas regarder la cam, parce que c'est un gros fils de pute. Normalement, voilà. Il s'appelle Oreo, que je vais mettre en description. Hashtag numéro 1 avec à côté un égal Oreo. Voilà, je vais chercher le troisième chat, celle-là. Je vais aller la rechercher après. Je vais vous dire comment je les ai eus. Alors, Oreo, le premier, je l'ai trouvé, quelqu'un l'a donné. Puis je vais vous montrer, je vais vous raconter son histoire. Ma mère, quand j'étais née, elle a vu un sac sur le chemin bouger. Alors, elle l'a ouvert et elle a trouvé celle-là. Ta gueule! Ouais, je t'attendais. C'est pour ça qu'elle aime pas être enfermée. Comme ça, elle arrête pas de miauler. Regarde, vous l'entendez peut-être là? Voilà. Viens voir la cam. Voilà. Alors, vu que j'étais petit, moi, je savais pas comment l'appeler. Du coup, je l'ai appelée Mimine. Voilà. Alors, si vous aimez mieux elle, vous êtes hashtag 2, ouais, 2. Numéro 2. Je vais savoir c'est qui. Fait après, je vais faire une autre vidéo. Lequel chat a gagné. Je reviens pour le prochain. J'ai vu forcer, mais putain, elle est grosse celle-là. Sérieux. Elle est vraiment grosse, voilà. Voilà, c'est celle-là. Elle, vu aussi j'étais petit, je l'ai appelée Tatou. Je savais pas comment l'appeler. Elle, je pense qu'elle va rester avec nous tout le long de la vidéo. Car elle aime bien se faire flatter. Voilà. Prochain. Ah, lui, il m'a fait courir celle-là. Voilà. Celle-là. Voilà. Princesse. Elle, on l'a trouvée en dessous d'un balcon d'une maison qui se faisait détruire. Voilà. Alors, c'est tout pour mes chats. On va passer au chien. Je vous l'apporte, ça sera pas long. Voilà, je suis accompagnée de mon chien. Coucou. Voilà. C'est un pitbull, tout simplement. Voilà. Moi, j'aime bien ce petit chien. Il cherche à babal. Et dit un sourire. Bonjour. Lui, c'est Spike. J'ai un dernier chat. Je vais vous le montrer en live parce que ça ne me tente pas de recouper. Allez chercher lui, calme, car il est très très vieux. Ouais. Ah, il est juste ici, les potes. Bonjour. Voilà, il est très vieux. Lui, c'est Tigrou. Alors, voilà. En description, on va t'écrire numéro 1, hashtag numéro 1, O égale Oreo. Le 2, voilà, tout ça. Alors, j'espère que cette vidéo vous a plu. N'hésitez pas à dire en commentaire dès que vous avez le plus. Alors, c'est parti. Bon, moi le commentaire.